Abüdongba sing yanglih atümung, abi sing limih apüm. Ihsa nengdang abi amüdreba amüi amüla, ko abi longlangba achangka müli. Abüdongba sing. Praise the Lord, all you nations. Exalt him, all you peoples. For great is his love towards us, and the faithfulness of the Lord endures forever. Praise the Lord. Nengsekhi tsübo thüre thünya, Psalms 117. Hiba hi amüsa yu, ayuchirü ko akhirü Tsingrangba-nü tsüta müwajüng. Tsingrangba khyang nengsekhere, ihnü ade hiba bekhyah khi thsanungba yo title tsü, Adikeh Amüi, ko hiba hi tsü ihsa yo azengtacho, Nengsekhi tsüpü sangrüba asang, khüdulanü anyüh. Psalms number 133, verse 1 and 2. Hilanü thrachoba lile, ko khi hi yo adüzü tsü, khüta Aron yo tacha hi tsü, tsiti, tuchi, kheba tungkehchehcho, hitsüroh-i khode Tsingrangba-rü tsurüti müchangnü aketala, mahkhang achingketala lirünü, hitsüla tsü Tsingrangba-rü yo amüwanung, ko Tsingrangba hitsüla zehre konü khi adüzü khüdu lile. Hütsüeko khi hi khunü ihsa apüm amüwanung ngunung tsü dangkhidangnangnü nyisongere. Tsingrangba tsurüti müchang aketala linung tsü khütoi. Abükyünü yocho, Abüdongba sünüsü mümülangjü. Achotsü Jisu-nü yocho, ihnüsü nü mümülangjüre. Wüng ta hikotinü amünyi tabichi. Ihnüsü nü mümülangjüre. Wüng ko hiko tinü amünyi tabichi ko yonü lile. English version papa la la, "Go and sin no more." Mahkhang ko wüng ko amünyi tsü pehchang konü yocho ihsanü ngure. Tsingrangba yu khicho ko yuchicho la ihsa apüm müwajüsohng. Hiba hi kang khüdu ihnü kunü shibülung la ahiba la lide. Akhi kyalangnü ihnü changdako, ko anyüh li ihnü hiba hi müchangda. Ko chanyang yujebanü, NBCC nü, arühnü topic khüdu rungnümba jüba tsüla, abu John Gay lanü du, Sangre lanü, disciple, believer ti khüta adesü disciple künung hütsü yo arühnü jüba lile. Tanyi hütsüba tsü ihnü müchangdare, ta chanyang kheba Bible khiko, Johan arüh kih, arüh khüdu lanü thüre khüdu, hila jükiba ihsa te changdanyüba tsü. Ade bekhyah hi tsü amnü khümchonungba bekhyah. Ade hiba bekhyah, the need of the hour is to save the souls. Basing on John 8 verses 1 to 11, ihnü tsüla changdanyüre. Ko hütsü müide, chanyang ihsa worship leader nüsü, dangkhidangnang worship changkade yode yoko, grace, Tsingrangba yo achomang, Tsingrangba yo achomang du yonü, tang icha müchodako, tanyi abinüsü hütsü yodu, yonü dangkhidangnang kyo, ihsa yo worship changkacho, ihsanü ngure. Ko chanyang ihnü comparative thsanyüba tsü, Mount Sinai, ihsa Bible la khütang atungde azong anyüh adrong lile tanyi süla, Sinai zong, mahkhang Sinai kang, konü adesü Zion kang, mountain, Mount Zion, anyüh yo comparative khüdu thsanyüre. Mahkhang the law and the grace. Khaulang yuzeng, ko khaulang achomang. Ko yuzeng michah achomangnü kohchichoba yo, hütsü yo ihsa te changdanyüre. Ade hütsü müide adesü, the goodness of God will lead you to repentance. Tsingrangba rü atsanü, nü ko ih tsü mülichisohnung, hütsü thsa jükeba ihsa te changdanyüre. Hiba John kih 1 to 11, ihsanü khode hila thingro. Hiba hi tsü ihsanü müdhenü lile. Farisirünü, nüta nü hilarü khüdu rangba ronü, arühnü hütsü thsami yade, red handed rangchoba, rangba, roba, Jisu yanglang norocho ihsanü ngure. Ko Bible khirnü khicho arüh mangala yoba tsü, Mosa yuzengnü la, hitari khingkurü tsü, lungnü müpsehnungbai. Konü yochoba, verse mangala, khütang tsitsanü khiko. Hiba Jihudarü langnürütinü, ronü, Jisu te tsü tu nguchinung. Adesü tsingdhingba le. Mosa yuzengnü la müpsehnungba yole, tanyi Jisu te tsü Jihudarü langnürütinü rokonü, hiba khingkurü chah tsü tu nguchinung tsingdhingcho. Ko hiba Jihudarü langnürütinü, tuba Jisu te tsü tsingdhingcho. Arühnü, Jisu Khrista tsü hoksohnungba. Trap thsasohnungba nengdang tsingdhingcho ihsanü ngure. Khode ihsanü Mark shiti thüre anyüh, thüre asang lanü thüre thünye la thingro, hütsü khi müwünung ihnü detail müyonung. Tanyi hütsüla sü hiri Jihudarü, hiri Farisirünü, hiri hütsüri Jisu Khrista khyang hoksohnungba. Caesar, mahkhang ihsanü Caesar tsinung kohle, abi khyang tax jünung müjünung. Ihsa yunü, tax, ihnü, nü chako, ihnü, ilümna müro. Caesar khyang tsü tax jünung müjünung ko, abi khyang hütsüla sü tsingdhingcho ihsanü ngure. Mark shiti thüre anyüh, thüre asang lanü thingba khyang ihsanü ngunung. Ko hütsüla tsü sü, Jisu-nü khütang tsü lalingba tsü, ihsanü thüre manga lanü thüre thingla, thingla thingkhang. Abinü yoko mah do, tsisha tsü sükiro, tade Caesar yo Romi kih ko mah do, abi yo tsü. Hütsünü abinü yoba tsü, tu Caesar yo, hütsü tsü Caesar khyang jang, tu tsü Tsingrangba yo, hütsü tsü Tsingrangba khyang jang ko, khütang tsünü, beautifully answered, lalingcho ihsanü ngure. Give to Caesar what is Caesar's, and to God what is God's. Khütang tsü lalingcho. Hila mii Jihudarünü abi khyang tsü hoksohnungba, Farisirü tsünü. Jisu Khrista khyang tsü trap thsachoba re hoksohnungba. Tanyi hütsüla mii Jisu Khrista-nü khütang tsitsa lalingnü. Caesar khyang tu jünung liro abi khyang jang, Tsingrangba khyang tu jünung liro atsalanü jang konü yocho ihsanü ngure. Hütsüeko hütsü kyoba la chünye ihsa yo text la. John kih thüre khüdu, khüdu lanü thüre khüdu la sü thingkhang. Hila sü hiri nyitsarütinü abi khyang tsü ihnü khobi yocho kyo. Hoksohnungba nengdang arühnü lümcho. Hütsünü, Jisu-nü hiba yuzeng aichilanü, Jisu Khrista-nü hiba khingku te tsü nüta nü hila te tsü, lung tsünü kingsing. Ta yokhang abi tsü achomang mükihrü nyitsarü khüdu kangnung. Hütsü du mah, adesü abi tsü Romanrü yo yuzeng lanü, abi yo oppose thsachoba, abinü münyichoba yo khüdu kangnung, ko hiba hi tsü, adesü Jihudarü khüdunü, Romanrü yo authority yo, ihsanü thingmüdhichide, Jihudarü khüdunü, hütsü nyitsarü khüdu müpsehnungba tsü, Romanrü yo tsu yuzeng la, hoksohnungba, horü khüdu thsacho. Hütsünü hütsü sü khüdu honung thsarü. Adesü anyüh la thingmüdhichide. Ade Jisu Khrista-nü ade hiba khingku te khyang tsü tübüpseh ko khode yoro. Adesü Jihudarü yo yuzeng. Yocho münyicho kangrü. Hitade abi yo jingring khüdu, respect khüdu tsü changnung kangrü. Hütsüeko hila. Jisu Khrista-nü tusü tusü lalinge. Yuzeng Aichilanü müpsehnge abi tsü tai chürorü, Romanrü yo yuzeng la la. Adesü ta müpsehnge Jihudarü yuzeng la la abi tsü tai chürorü. Hütsünü ihsanü lümdhingde hiba hi tsü completely abi khyang hosohnungba külüpchoba ihsanü ngure. Hita shiroyade ihnü longdire ihsanü nyichiyale. Jihudarü yo plan tu thsacho. Arüh yo lümchung tsü tu thsacho. Arühnü yuzeng aichinü, according to the law, they were trying to trap Jesus. Yuzeng aichinü, nü, yuzeng aichinü Jisu Khrista khyang tsü hosohnungba arühnü mükapcho ihsanü hiba shadila ngure. Hütsüeko yuzeng tsü tuo, mahkhang yuzeng khyüchoba khangde tu tikehcho, ihsanü ahi azengtacholang ihsanü khüpi himla thingnung. Hütsüla hita yonü lile, ihsa bekhu mütside. Khode Mount Sinai, Sinai zung la khode yuzeng tsü jücho, Bible nü yoba tsü, nyitsarü 3000 thsachoe ko yonü lile. Ihnü details mütsinung nü. Ko Bible nü Exodus nüchehcho 24 ko 34:28 la thingmüthi shakang. Hütsüla Bible nü yoba tsü Mosa tsü hiba yuzeng khyünung khüduba azongchah tsü 40 days and 40 nights. Nyümong 40 romang 40 hütsü khyüchonungba pümcheh ko yonü lile. Khode Tsingrangba-nü hütsüba yuzeng tsü jücho Mosa jürocho. Ko ihsanü Exodus 32:28 la thingkhang ihsanü ngunung. Tsingrangba-nü hütsüba yuzeng jüba khangde hütsü bichorode tu tikehcho. Exodus 32, nührünü kulang baba khinü. Abi chürode la hiri Israelrünü Mosa tsü arüh langnürü tsü müyingchichere. Adela abi tsü azung la khüduba Tsingrangba te abi tsü hiba yuzeng tsü khyünungba rungnüm pümde la hiri Israel tsü achinglang Sinai yo azong chinglang khing tsü arüh tsü adela chamchamnü arüh tsü müyingchicho, impatient. Hütsünü adela arüh Tsingrangba müli mübünungba lang khüdu nguchinungba kangcho hütsütade yukheh tsü nührünü khing arühnü hon khyübülungba misüza külüpba Tsingrangba mübünung müli Mosa müchüroide hütsü mübünung dikehyacho ihsanü ngure. Hütsünü khode Mosa tsü hütsüba yuzeng 10 tsü biba chürocho. Hütsütade abinü nyitsarü hiri tsü nguba arühnü desü Tsingrangba-nü chobiba arühnü mürangchoshiba adela idol hiba singkülüp hi mübünung arühnü dikehyacho nguba Mosa khütang zi chürocho ihsanü ngure. Hütsünü abi zi chürocho ihsa Bible la nguba tsü hiba yuzeng 10 tsü mii larüpehcho ihsanü ngure. Hütsüba abinü Levirüti khüdubinü arüh la loyal yocho nyinü lolümnü licho arüh te yoba yuzeng jücho. Hütsüba arüh tsunurü te müsu müsude. Hütsüba yuzeng khyüba jüro nyümong Mount Sinai, Sinai yung tsingde tsü nyitsarü 3000 müpsehcho ihsanü ngure. Yuzeng tsü. Mount Sinai la yuzeng tsü khyüchoko law. Ko hütsüba law khyüchoba khangde nyitsarü 3000 müpsehcho ihsanü ngure. Ko hütsüba tsü Jihudarü nengdang, for the Jewish people, that was the first Pentecost. Akhudiba Pentecost Jihudarü nengdang tsü hütsüba thsacho Mount Sinai la. Ko hütsüba nyümong tsü nyi 3000 thsacho. Ko hütsü tsü Sinai lanü yuzeng khunü. Ko hütsüba tsü Old Testament Pentecost konü yore. Ade khode ihsanü asi azengtacho la thingro. Khode tsüri asi azengtacho yo Pentecost, Day of Pentecost. Hütsüba nyümong tsü ihsanü thingba dishide. Disciples, abi yo monoti te, arüh lithroti tsü upper room la liche konü la, amungchiba la, arüh kula pümnü licho achungsa la. Ko hütsütade Anbü Amüsanü arüh hodingcho. Ko hütsüba nyümong Anbü Amüsanü ronü, arüh monoti sha tsü thabasho, yutsiriti ta sha thabasho, ko hütsüba nyümong dikdikisho, ihsanü Acts 2:41. Riwürüti nguchi 2:41 la nührünü thingwang hütsüla ihsanü ngunung. Hütsüba Pentecost, Day of Pentecost nyümong tsü Jihudarü adrong, hütsüri arüh yo, Shavuot yo tsüti, feast hütsüba mungnungba arüh rocho ihsanü ngure. Hütsüba mütüm la tsü. Ko hütsüba tsü Tsingrangba-nü Mosa khyang arüh khyang akhudiba yuzeng münga jüba Torah. Hütsü yo festival, hütsüba yo feast mungnungba arüh tsü rochoba ihsanü ngure. Ko hütsü nyümong ihsanü thingmüthi chede, ihnü short short lanü tsire. Peter, riwürü Peter-nü adela Tsingrangba yu tsü abinü tonung dikehcho. Abinü preach thsanung dikehcho. Hütsütade khode hiri Jihudarütinü abi yo tsingyungba tsü yuchicho. Hütsütade arühnü abi yo yusi, Tsingrangba yo yusi tsü khyüchocho-i ko yonüre. Hütsüba khyüchocho du mah tangi adela Israelrü nengdang adela Jisu Khrista du tsü arüh yo Messiah konü hütsü nyümong arühnü khyüchocho-i konü yore. Hütsünü hütsüba nyümong first, second Pentecost, New Testament Pentecost, hütsüba nyümong nyitsarüti Tsingrangba yu khyüchocho, Peter-nü tsingyungba tsü khyüchoba. Hütsü nyümong arüh nyi 3000 akhümcho ngucho. Nyi 3000 amnü akhümcho ngucho ihsanü ngure. Hütsü tsü achomang, hütsüba tsü Zion la dikehcho. Mount Zion buki achomang. Hütsüeko ihsanü thingmütichide, akhudiba Pentecost la la, Mount Sinai la, Sinai zong la arühnü yuzeng khechode la nyitsarü 33,000 süchehre. Tanye khode Mount Zion la arühnü achomang khechocho, achomang la nyi 3,000 khümchocho ihsanü ngure. Hütsüeko ihsanü hila Sinai ko adesü Zion la nührünü kulang baba mii nührünü Google thsa research thsading. Hila ihsanü thingmütichinung. Mount Sinai anyi yo atungte Bible la atungte yo azongti lile, Mount Sinai ko Zion hi tsü. Ko akhudiba Mount Sinai hi tsü arüh yo ahi azengtacho külüpba Jihudarü te, mahkhang Israelrüti te. Ko hütsüba tsü law, yuzeng, ko adesü adrü, judgment. Hiba ahi azengtaba la la law, fear and judgment. Yuzeng ko adrüba ko yukhaba lile. Ko adesü Tsingrangba-nü hiba zong la tsü Ten Commandments Mosa khyang Israelrü nengdang ahi azengtaba külüpba jüchoba zong tsü hila lile. Ko hila hi tsü ihnü khobe yocho kyo fear adrünü chingnü lile, ko Tsingrangba tenü ashuzanü liba zong, Sinai zong tsü. Hila tsü Mosa du wüchicho ihnü akalang sü ronung. Ko ihsanü Ibrirü 12:18 lanü thingcho wükang Mosa mii nü abi trahsihchehreba re hiba Zion la tsü, hiba Sinai zong la tsü, Tsingrangba münyi wünungba tsü, hütsü Sinai tsü, hütsü lile. Tanye khode ihsanü Mount Zion anyüu la la, Zion khyang hi ihsanü thingmütichiro, hiba hi tsü New Covenant, asi azengtaba külüpchoba, New Testament, especially ihsanü New Testament asi azengtacho la thingkang, Tsingrangba ko nyitsarü yutsirü jingte asi azengtaba külüpchoba. Ko hiba hi tsü, hiba azengtaba hila Jisu Khrista chah jakiba külüpchoba ihsanü ngure. Ko hi tsü built on grace, achomang, ko atonement and forgiveness. Achomang ko adesü ritsa lichiba, ko adesü mülang bichaba, hiba hi tsü Mount Zion la. Ko hiba Mount Zion la tsü Tsingrangba yo presence la nü ko ih mii wünung koba khüdu, ko Jisu Khrista chah yuchicho khunü Tsingrangba te shirta shiba tsü Mount Zion la lile. In short, akhi kyalanü ihsa nyichilongba tsü Mount Sinai tsü yuzeng ko yukhaba licho, tanye Mount Zion, Zion zong la la achomang mülang biba ko direct Tsingrangba te ihsanü shirta shiba thsacho ihsanü ngure. Hütsüeko yutsirüti, chanyang hila ihsanü thingmütichide, Mount Zion, Sinai, anyi ihsanü compare thsa thingmütichide. Ihnü khobe yoko, Sinai zong hila la Mosa du wüchichehko, aparü la müwüchichehko. Tanye adesü, khode ihsanü Zion chah thingro, hila la ihsa atümung wüchirereba re, Tsingrangba rü achomang khunü. Sinai la la Mosa du wüchicho, Tsingrangba shirinungba, Tsingrangba te chotanungba. Tanye hiba Zion zong la la ihsa apüm yutsirü atümung, hütsüla la ihsa apüm wüchichoba ihsanü ngure. Ko adesü Sinai la tsü la lang tsü hiba thsacho, tanye hiba Zion la tsü la lang asi. Ko Sinai la tsü la Mosa dunü Tsingrangba ko nyitsarü kala, yutsirü kala, abinü mediator khüdu thsacho, tanye hiba Zion la la Jisu Khrista tsü Tsingrangba ko ihsa kala chingkita külüpcharü khüdu lile. Ko hila Sinai tsü ihnü dikehla choko, Sinai was under the law, but Zion is under the grace. Hiba Sinai la yuzeng pohki du lichere, yuzeng, tulang khüdu yuzeng, tanye Zion la achomang, achomang. Hütsü, hütsüeko yutsirü tsüti. Ihsanü lümkehnungba tsü, ihsa hiba generation hila achomang yo generation la lireko. We are under the generation of grace, under the period of grace. Achomang yo shang, achomang yo bekhyah, achomang yo bekhyah la nü ko ih liyale. Ko hiba achomang yo bekhyah la lang, no judgment. Yukhataba mühle ko, nyitsarü nyitsarü kala thsanung kohle. Mahkhang no more condemnation. Khüdunü khüdu khyang mülang chataba mühle ko, ta hütsüla tsü mülang bichataba ko akyangba. Tanye süla hiri nguchinungba tsü, akhudiba tsü, ihsanü Jisu Khrista chah tsü yutsinung tsütanü lile. Ko Jisu Khrista tsü nü ko ih akang la akhümchorü, abüdongrü, Tsingrang külüpnung tsütanü lile. Hütsüta kang ihsa hütsüba tsü achomang tsü ihsanü nü ko ihnü ngunung. Ko Tsingrangba-nü yutsirü tsüti, ihsa tsü lede Zion lang tsü rung, Zion lang tsü rung ko tsiyare ko yonü lile be. Tanye hiri Farisirü kyo, ihsanü Sinai lang du tsü tsire ko dore. Tsingrangba te ihsa khyang Zion khiba achomang nü chingnü liro, amüi nü chingnü liro. Hütsüla tsirü. Ta ihsanü mütsa yuzeng lang du tsü bre Sinai lang, yuzeng lang, yukhaba lang. Achalang, hütsülang du ihsa bre ko yonü lile. Hütsüeko chanyang ihsa yo text la sü thingmüti chang. Ihsanü hiba John 8 khüdulanü 10 khüdula thingkang. Hiri Farisirü hi tsü Sinai lang tsirü bai ko. They are going back to Mount Sinai. Tunüo arühnü roko mah do. Hiri Sinai ya Farisirünü. Hiba khingku ta tsü rangba nü ta nü hiyade rangko. yuje mahrü, Mosa yuzeng tsünü la müpsehnungba. Arüh khehla lungmi bilere, Bible nü yoba tsü. Hütsüba Jisu Khrista yanglang nü pürochehre. Ko hiba khehku takhang tsü, tai chaba, adila hiba hi tsü, abinü chamiko. Mülangchonü, arüh khehla lungbiba, hütsü müpsehnungba, yuzeng pohkinü hiba khingku takhang tsü, müpsehnungba mah, tanye, müpsehnung jingjing du mah, tanye, Jisu Khrista khyang mii-nü, tu achomükheh khyang mii, hosohnungba, nü tingila Farisirünü la rochehre. With stone in their hands. Hiba yuzeng pohki tsünü la hi müpsehnungba. Ko tanye Jisu khyang tsü, hosohnungba lümcho. Tanye verse 7 la yoba tsü, khütang tsü Jisu Khrista-nü, khütang tsü lalingba tsü, "Let the one who is without sin among you throw the stone at her first." Khütang beautifully, tsürü yonü lile, verse 7. Hütsü achomang-e ko yutsürü tsüde. Nührü sü münyi müshita dingcho, abinü akhudiba abükyüsha tsü lung tsü müm ko yochehre. Hiba Bible ihsa zadi yuchirochoba ko. Tanye chenyang hiba sü nyichehsohnyire. Hiba hi achomang ku, achomang tsü grace. Zion la achomang grace ba tsü hütsüeko. Yuje mah du, yuzeng nü la khingku tsü müpsehnungba mah du. Tanye süla Jisu Khrista-nü yoko mah du. Nührü sü münyi müshita dingcho, abinü akhudiba abükyüsha lung mümde. Ihsanü yukheh müdhele, ihnü pasa thap müwünung, khüdu khüdunü tsibi khangcho. Hütsünü, verse 11 la ihnü khobe khiko, Jisu Khrista-nü yoba tsü, ihnü sünü mümülangchore. Ta wüng ko münyi tenü zaling. Mahkhang version khürü la wüng ko münyi tabichi. Mahkhang wüng ko münyi tachita, ko langbaba version la yonü lile. Hütsü tsü achomang ko amüiba jünirüti. Hiba yukheh konü ihsa te langmüya ihsa te thongre. Jisu Khrista-nü achomang, mülangbiba, yukhaba tenü la, ho, tai tsü li mahrü, tsami ko mahrü, tanye Jisu Khrista-nü achomang ko mülangbiba jürire. Instead of judgment, yukhanung müli. Anyüla, Jisu-nü hila ngusohba tsü, ihsanü before judging others, ihsa yo münyi tsü ako examine thsang ko yonü baire, nyichehsohrü bai. Parü khyang tai mücheh tenü, parü khyang tsü tai müyo tenü, mahkhang parü khyang tsü tai mücheh tenü, ihsa parü akang tsü lümdhing, ihsa parü akang tsü münyi liro müliro, hütsü lümdhingsohnungba, nyichehsohnungba ihsa yutsürüti khyang, ata tsü thsachoba hiba yukheh konü, point anyüuba tsü ihsa khyang nyichehsohre. Asangba la ihsa khyang nyichehsohba tsü, sin is universal. Nyitsarü apüm, ade khing mah, münyi shita ko ko yo. Bible lanü sü yonü lile tsü. Ihsa apüm, amünyi shita arüh du lilere. Hütsünü, forgiveness. Sürünü Tsingrangba yangchiro, lasih thsamlaro, arüh nengdang mülangbiba hi tsü, tangshinü lile ko yochoba ihsanü ngure. Amüyuba tsü, Jisu Khrista-nü mülangbi jüde. Abinü Jisu Khrista-nü abükyü te yoba tsü, adila münyi lanü himülang ko akang siling ko yochoba ihsanü ngure. Adila akang hiba, münyi la kheh lirocho, hütsütenü zang, ko adila akang asila ling ko yocho ihsanü ngure. Hikonü ihsanü nyichehnungba tsü, chenyang hilanü nyichehnungba tsü. Under the law, yuzeng pohki la, Tsingrangba-nü nü ko I chahnü righteousness demand thsare. Yuje tsü amüsaba du tsü Tsingrangba-nü demand thsare. Tanye achomang pohki la, grace pohki la, Tsingrangba-nü righteousness, yuje tsü achomang tsü ihsa khyang jiyere tangshinü jüre konü yochoba hila ihsa khyang nyichehsohre. Ko Sinai yo yuzeng hisabnü la hiba khingku te tsü lungnü kingsepehnungba, süsohnungba. Tanye süla Zion achomang pohkinü la abükyü tsü khümchochoba ihsanü ngure. Hütsüeko yutsürü zadi ihnü thali yore. We are living under grace, not under law. Ihsa yang achomang pohki lire ko ade hi. Yuzeng pohki mülire ko. Achomang pohki lire, yuzeng pohki mülire ko. Hütsüeko ihsanü khüdunü khüdu khyang judge thsadaba, yukhataba, thsanung mülila, hiba bekhyah hi tsü, ihnü dikehla topic la yocho kyo, amnü khümchonungba yo bekhyah re. Amnü khümchonungba yo shang khüdula. That is the urgent need of the hour to save the soul. Instead of judging others. Ihsa aparü khyang judge thsanungnü la, hütsüba nguchinung tsü adrong denung le. Ihsa hiba limih la ihnü lede yore, kunuti la müthoyanung la. Limih la lede linung rocho mahre, khode atsiba ronung mümüdhere. Hütsüeko instead of judging, let us do something good for the people. Shangrü müyangdi nengdang. Mahkhang amnü chahnü lirü khümchonungba ihsanü akosho mükapnung. Bekhyah tsinye süla. 14 June la, adu Father's Day te, Saturday nyümong ihrü youth ministry, worship team konü ihrü mülung la, dangkhidangnang mülung lile ihrü prison ministry wüche, ko central jail la wüche. Ko hütsüba nyümong, khütang künyangre kunu worship team nü akang dangkhidangnang mülung arühnü tsürü chongchinü. Hütsüri tsiminü ihrü chirütanü, hilang lanü yangchinü ihrünü, hütsüta wü nohlüm khyakong. Ko hütsüla wüba tsü khütang amünung ko. Ko hütsüla sound system anizarü bikam, abinü amükangnü chaba, roba, abi gari lanü hiro anizarü tsiri chamanyana, khütang chotanü set up thsako. Hütsüba prison la arüh yo, chapel hall la tsü züdu dhingde la sound system tusü mülichonü. Hütsüri apüm biba wünung kangko. Ko hütsüri rungnüm kyadenü bekhyah khütang tsiko, kunda khüduba atama ta nyingko, ko ih yuchonung la minute 15 du nguko. Ko hütsüba la, sandre la züduba tsü, khütang amünung nguchoba. Yujeba yo amünung nguchoba, ihnü changtanyüre. Sandre la züdude, arüh kade, arühnü arüh te mii yoche, atsa mii achonung ki linung kyoche ko. Tanyang, ih gate la, azirü te chotayaba züdude la arüh khi khüdu dikehko. Ih züdu pümde dangkhidangnang mükheba khehshasha dhingde la. Yaba amüsiku la thababa khi thimüsuba trah khi thsayacho ihnü ngucheko sandal chela. Ih tsü nguba ihnü aski chürocho, ih trah ihnü aski chürocho. Ko hütsüba nyanya ih khüdu anyüba jita shila Saturday nyanya tsü prison ministry ihnü mütsading khübi minü. Hütsüeko jail kula, amüpsirü, afürü, ashirü yola züduba, tu tsing yunung. Ih tsü anyüba jita shila tsü lümdhing Bible khürü yangchi phone lanü pümcheko. Ko ihnü ih kya yangchiko, ta züduba hütsüla adesü pa khüdu nyichosohcho, tsinguchocho. Arüh yo dedication dhingba. Ko hütsüla, arühnü khi thsaba tsü, Tsingrangba nengse khi thsaba, arühnü dangkhidangnang khyaba, ihrünü adesü testimony, Tsingrangba yu changdaba, hilanü ihrü khütang amünung ngucho, hütsüla Hindu Muslimrü müzileko. Ko khürü la tsüba prison, central jail lanü 2023 la Tsingrangba khichochoba müzileko. Amiba janirüti. Khütang adrongde khüdu nguba tsü. Ko tsütade ihrünü Tsingrangba yu khi thsa tsünü thsako. Arühnü worship leader nü, nührünü tu khi thsanungde, arüh tsü ramo pümrü tsü khi ahi khüdu thsako. Ko ihnü khütang lümko, oh, khi ahi tsü, khütanunü, hütsüla tsü khüta timing atsa khüdu licho. Tanyi ihsa Reverend Chidong Tsutre, drummer tsü sanglinü. Timing tsü khütang tsü jüba, tsü khi tsü arüh tsü khütang enjoy tsü thsacho. Arühnü ashiki ni, dangkhidangnang, central jail la khicheko. Ko hütsütade ihnü yoche, ihnü Tsingrangba yu tu tsingnung. Ko ih züdunungde ihnü gate la azirü khüdu tsingnicho. Hila kang atsungba tsü, kang khüduba pümyaro, jailers ti yola, prisoners ti yola. Tala nyi khüdu kang mükya tsü atsungba isho. Hütsüla ihnü züduba yocho. Hila nührü kang mükya, nührü tsü shutsa la rü lile. Tanyi nührü pastor, youth pastor, Tsingrangba yuzi thsayaba. Kang sangre milang anüla rüba licheko pü, ihnü arüh te yocheko. Ko Paul Silas anyüh, jail kula khi thsa dangkhidangnangde, alicheba ngucheko, tanyi shutsa la. Tanyi shanyilang, hiba four walls puki, nührü hiba central jail la pümba, nührünü khakuchi khyang, nührü anüla alicheba ngunungko. Tsingrangba yu changda müsucheko. Ko ihnü arüh te yoche. Nührü kümütio hila pümba hi, Tsingrangba lümchungeko. Prodigal son, atsudhre achabiba atsudhre rode, au la nyümong mükhu atsudhre ronung yachokyo, nührü chelarüti, nührü taurü, nührü janirüti la, nührü thali khode mülichiba ronung, arüh la dangkhidangnang nührü yingyaleko, nührü arühnü nührü khyang müileko, Tsingrangba-nü ila singla jüri chotarüba. Israelrü kang yere arüh rüchichoang, nührü hila kang khütoi khütoi ro pümnye, Tsingrangba lümchungeko. Nührü kümütio hila müzüroche nünü, khürü la sapa linungko, kyasibiko linungko, müpsibiko linungko, tanyi nührü hila pümba tsü, Tsingrangba lümchungnung, künyangnü, amüwanung du thsasohnü, ko hila number tashide, nyitsarü asi kangba tsinü, ihrü tsingyuta, dangkhidangnang ih bekhyah mülicho minute 15 du khyako. Hütsüla ihrü dangkhidangnang thsa. Dangkhidangnang kabarorüba, khürü la achenüsü, arahkheh lanü. Parünü müle mütsa shoba, arahkheh cho. Sholanü mii, central jail la pümsohleko. Arahkheh cho sholanü, central jail la nyitsarü khürü pümleko. Khürü gari accident lanü, khürü pümyaleko. Khürü la yujeba parü müpseh shoba mah. Khürü la parünü rü mütsa shoba mah. Amüinung dueko, central jail la. Ihnü arüh te yoche, ih shemüsuyade. Ila central jail la ko, atünungki, aring atünungki, amütsi pümnung müdangdala. Nührü tsü, nyükhi atsa, atsa atsa, ruby tsingse amütsi ngude. Khütang künyangre, ihnü Tsingrangba khyang nengse checheko. Paeko, amilangnü dhingba pa, ayunglang paeko. Hütsükyo bala nyitsarüti yang. Amichah dhingde la pa thsanungko, tanyi ayunglang la pa thsareko. Central jail la, sünü lungdisho. Hütsüla Jisu Khrista khehchorü pümnungba. Muslimrünü, dangkhidangnang jünarüba, ite roba. Hindurünü, iminü Tsingrangba khehchonungba. Achungche khyüaleko, ro yoroba. Pastor dangkhidangnang jünü, iyo advocate nengdang, i bail la chüronung nengdang, i müyangba la tsiko, i mah-e, dangkhidangnang jangrüba ko. Ihrü hila Jisu Khrista khehcho yale, nührü roba ihrü amüwanung ko nü, yorüba ko, ihrü kunuti yang, iya kangla ihnü yore, iyo ministry adrong thsaroko lang baba, tanyi süla, jail kula nyümong khüdu kunda khüdu züduba, jail ti la prisoners ti yola, central jail la pümba, hütsüla amüwanung ko paro ihnü müngu dhingnü, ko ihrü roba, ihrü kunu langnürüti khütang ihrü nengse jüta, khütang künyangko. Kuthsi dangkhidangnang nyükhi la drotarüti nührü atümung te künyangre. Hütsüeko ang hila ihnü kikyanü yonung. Ade tsü mah-ide. Jail kula arüh yo chapel hall la tsü akhanglang thimüdi tsü. Ih tsü pümde le ihnü mümüdhe. Ih yucho yade du ihnü nguko. Akhanglang khing tsü achungnü lang tsü fan anyü mühle. Tanyi hütsüla minü, nyitsarü tsü yocho nyi chang pümba Tsingrangba yu nyirüba, yaba Tsingrangba nengsekhi thsale ko, hütsüeko ihnü khütang müilümchehko hütsünü, khütang pümsirko, khürünü fan donate thsanyü kang, Central Jail Chapel Hall la, fan, ceiling fan anyü thsatale nü, jünye kang tsü, hütsü sü khüdu ta yonyire. Hütsüeko, amnü khümchonung tsü ashubanungba yo tsü mahre. Forget about China. China minü chobi ihnü taichorba mah. Nyitsarü apümnü China, China royang percentage thingba chang. Yode India ongkhing 2.3% la lile Christianity. China la 3 to 5% la lile. Hütsüeko ashu tsinung tsü bichang. Ihsa yo kukhi. Let us focus in our own kitchen, our family. Ihsa yo limih la. Ihsanü focus thsanung. Akhudiba hütsü ihsanü külüpchinung mükapnung. Last time ihnü yoko Dimapur yo scenario Christianity yo, yudsi papa yo. Tanyi chingi lang ihnü Nagaland yo scenario ihsa Christian yo state yo thingba thichide. Yudsi müziki tsiko. Hütsü ihrü langnürüti, ihrü pastorti, ihrü zinü, ihrü mitai, ihrü amükong roba. Theological colleges, Bible colleges, institutions, seminaries, mahkhang churches si khütoi liro Nagaland la. Dimapur jingting la nü theological college ihnü kolang thingde 50 plus lichi, adila 70, 80 plus thsanung kole. Churches si khütoi liro. Tanyi sele ihsa yo Christianity yo percentage is still stagnant. Müküduko, ayachi la du yanü lileko. Hütsüeko yutsirü atsati, khütang ihsanü lümthingnung atsata lileko. Hütsü akhudiba, soul khümchonungba tsü, iya kang lanü, nü kukhi lanü, i kukhi lanü, nü lithro lanü, i lithro lanü, ihsa yucho, ihsa yangdong lanü, dikehnungba tsü, khütang atungde lile. Hütsüeko yutsirü atsati. Nührünü khütang mükap yale. Tanyi nührünü tunü nguchinung koro, as responsible believers, Christian, yutsirü atsati. Kuthsinü kobanü, nyekhenü kobanü, dangkhidangnangnü kobanü, nü khyang tu chonü liro hütsübanü, ihsanü amnü khümchonung la, ihsanü nohlüm khyünung mükapnung. Bekhyah adang tsiyale, tanyi sela. Ihsa künyangcho khüdu yonyire. Ihsa lithro la, yutsirüti, Dimapur la liba yutsirüti, khütang künyangnü. Ihsa Reverend Thridong pastor nü nüba, associate pastor, anisa children pastor, akang dikehrü dikehlarüti, parü yuchonü, mükhyasire ko arüh la. Hey, khürü lithro la ihsa la lede arüh tsü ihsa yola lilere. Lede ihsa kang amnü tsiyonung tsü spiritual food feeding thsadu thsayalere. Tanyi parü la arüh nyekhi tsü ihsa pastor ti associate pastor yo nyekhi. Kang anyüh sangla mii müngure ko khüpi arüh lithro la revival khyüsohnungba. Mahkhang, khürü la kang müyü mangala mii arüh nyekhi münguba lile ko. Künyangnü, hi ihsa apüm yo nguchiko. Lithro te sü khütang künyangre, lithro la langnürüti, board tinü nüba, yutsirüti. Nührü nyichichonü, arüh wüsohnü, kuthsi la khüto rama. Tanyi arühnü baba nyitsarü adrong amnü khümcho yale ko. Hütsü ihsa apüm nohlüm eko. Ihsa apümnü müwücheh tsü, arühnü pastor re, associate pastor re, ihsa children pastor re, akang women pastor re, apa nohlüm papa la, yucho parü yola mii wünü, nohlüm khyüyale ko. Hütsü akünyangnung e, Tsingrangba-nü nührü khyang müwajüng. Hütsü tsü ihsa nohlüm lile. Ko ihsa la lede kehkhang liba tsü, amnüla, Tsingrangba yutoba la, atsa hirinü, ihsa la, nyümong mükhu, pari mükhu, ihsa kang la yangtap yalere amnü tsunung tsü. Tangi nyitsarü adrong, hütsüri arüh nyekhi tsata sho ngunü lile. Hütsüeko ako tashi ihsanü, ihsa langnürüti, Tsingrangba tsüti, ihsanü müthinü, ihsa yucho la tsang, yucho parü yola tsang, arüh nyekhi tsata de wükonü, Tsingrangba yu changdanü, amnü khümchosohnung la, ihsanü nohlüm khyüsohnung. Ko ihsa yutsirütinü, kutsinü, nyekhinü, dangkhidangnangnü, hütsüri ihsanü nohlüm khyünung, ihsanü mükapnung. Hütsüeko yutsirü tsüti, hila, thali achangka langrore, ade bekhyah he, amnü khümchonungba yo bekhyah lile. Nührü yo pastor du ta yingnü, ho ihrü yo sü, sumuze milinung mah. Tanyi pastor ti du ta yingnü, church langnürü te, lithro la dikehrü dikehlarüti du ta yangnü. Kunuti, office bearer, cell leader ti, nührü kulang ronung du ta yingnü. As a believer, yutsirü tsüti, as a church, nü ko ih nohlüm lile ko, atsa nguchinungba, amnü khümchonungba tsü, hütsüeko ihsanü hütsüta, ihsanü ako tashi, Tsingrangba, amnü khümchonung la ihsanü mükapnung. Ko khüta ihsanü amnü tsü khümchonung. How can we save the soul? We must be saved first. Akhümchonung nengdang tsü nü ko ih tsü akhudiba khümchonung tsütanü lile. Ihnü hila, yucho adrong yotacho revival khüdula zi ko, atsiba chungla tsütade. Pastor khüdunü, khütang strongly abinü yoba tsü, if you can save someone, then better save yourself. Nünü parü mükhümchoshi kang nüpu nübükya khümchong ko yonü lile. Hütsü ihnü lümdhingde, khütang son lümde, yuje tsü tsü ko. Ihnü parü nengdang atsa münguchishi nye, amütsa la münguchichanungba, khüdu ih khyang nyichisohchoba. Mahkhang ihnü nyitsarü apümnü wükonü, parü khyang tsü khümcho, amnü khümcho mürachi nye, nü ko ih la khümchoba, linung tsütachoba, khüdu nyichicho ihsanü ngure. Hütsüeko yutsirü tsüti. Ihsa khehla, lungbiba yare mah. Ihsa khehla parü khyang, kingsinungba, müpnungba, lungbiba yare mah. Hi ihsa kheh hi tsü holy hand eko, Bible la ting, amüsa kheh eko. Hiba khehla tsü lung mübang, hütsüba holy hand amüsa kheh tsünü wüpü, khürü anmüla shochonü lirü mah. Münyi la aso la shochonü liba müko shemüsu lirü mah. Hütsüba hiba khi tsünü, lung tsünü müpnungba mah ba hiba khi tsünü baba, hütsüba tsü thamüsunung, nü ko ihsanü mükapnung. Hütsüeko yutsirü zati, therefore church and my believers. Ihsanü Mount Sinai, Sinai azonglang tsü thali müwünung, Farisirü kyo, tanye, ke hütsüla using, ko judgment, yukhaba, ko condemnation, mülangchaba du liro, hütsülang tsü thali müwünung. Mount Sinai la, Farisirünü using du bisho, hütsüla dila yukhaba dueko. Mülang mübichaba, condemnation dueko, mülangchaba dueko. Ko hütsüla tsü du tikiro, hütsüla tsü arahkheh choba. Thanyidaba, gossip, khüdunü khüdu nengdang chochadaba, mahkhang killing. Ade hiba shangla i Proverbs 6:16 lanü 19 la tingkang, hütsüla Tsingrangba-nü thanyiba yonü lile. Ko ihnü hi bekhyah khüdula chonungba rungnüm shi. Tanye, ade hütsüba yotanungba bekhyah mah. Arahkheh tachoba yotanungba bekhyah mah. Tanye sül hila, ihnü Central Jail la example khyaba tsü. Arahkheh chosho lanü. Tukasho lanü, Central Jail la pümso lere. Hütsünü ihsa müle hi nüra sinungba ko. Abüdongrü la tu mülüm pümrüba mah. Tanye khaulang la baba. Abinü tsüta choshele. Abi tsüta nguchirele. Abi mütserele. Abi ta müla müshirele. Hita di nyitsarü khütoi. Müpsehba la, shutsa khüdu la tsak di müpsehre ko. Tanye hütsüba yo, character assassination. Worse than murder. Ihsa yo nyitsarü yo khüdu saying kali sangyang jaba la, müpsehba denü, shakha tu müpsehba denü, amütsaba tsü tseko. Hütsünü, ihnü yonung, Christianity, Naga limih la, 153 years tsiyale. Sangtamrü limih la, 107, if I'm not wrong. Tsipa thangi la tsiyale ko. Ade arahkheh tacho, ta müpseh, yotanungba, tsingtanungba bekhyah mah ko. Ade hi achomang bekhyah ko. Ade hi khümchonungba yo bekhyah ko. Hütsüeko yutsirü zati. Ihsanü Sinai lang müwünung. Sinai zong la wükhang ihsa kih la lungbinung ko. Ko hütsüba la la using eko. Using nü müpsehnungba. Using nü ranungba. Hütsü du eko. Tanye ihsanü Zion lang ba himlanung. Yutsirü zati. Ihsanü Zion lang, Zion zong la linung. Ko hütsüba Zion thsalang. Achomangnü. Grace. Akohbe adikeh la yoko. Achomang. Ko hütsüba achomangnü lang mülang pehjüre ko. Hütsüba achomangnü lang nü münyi lanü himla sohre ko. Hütsüba achomangnü lang müchangkaba nü kang akang jüre ko. Ko ihsanü khode hütsü nguchinü. Zion la pümba. Sinai lang müwüba. Zion la pümba. Ihsa yutsirüti hila. Khüdu roko. Ihsanü khode hi nguchinü. Ihnü lungdire. Ihsa apümnü yutsinung. Nyitsarü amda adrong khümchonung ko. Hütsü ihsa apüm yo responsibility lile. Hütsüeko. Tsingrangba-nü. Jisu Khrista nenglanü, mükhümchoba akang, müchangkaba, mülang bichang, müchangkaba akang jünung nengdang, Tsingrangba-nü, atsa Tsingrangnü, ihsa atümung khyang drong, ihsa atümung khyang müwajüng, ko ihsa atümungnü Zion la, achahnü lirü, santi nü balongnung mükapnung, Tsingrangba yuchirü atümung müwajüsohng.